Ti Masakbayan. Full episode. Natakaw at dayaw. Insan, apay ana panunot mo ti mapan agkatulong iti syudad ti Manila. Isumat lang nga makitangtangdan na tao dito'y away. No awan agpatangdan, awan masapulan insan. Sa bagay, uray siyaksa, umayak mat, tapadasan ta ti agkatulong iti syudad. Imbagkan ka tanapnapan ka idin iti Manila. No kumamat sanak anasapa na ulila gapo iti aksidente. Ang mga no nakaadalak kumamat. Adayo tayo lang arudan na iti pagadalan. Awan pa'y pangalak iti aramat at nga agadal. Nagabrod sa di nangalakan ka iti Manila iti insan. Wen insan, iso anagawidak dito'y away tayo. Nalaklak ka ti trabaho ti katulong. Ngam ti makitangdan nga agtrabaho iti daga. Napudot ti agkainaran. Wen nga rod insan, iso nga agsubli aklangan iti Manila. Sapay napintas ka na po daw ka, insan. Saan amadlaw ang nagkatulong ka? Imbaglakit din, tadapay kontak ko iti sigod agayem ko iti Manila. Nga may sanaang samot ti kasapulan da. Sapay kumaata makabirok ta iti trabaho mo't dito syudad. Ada kanupay amamo ti gayem ko nga agkasapulan. Ngam iti sabali abalay. May mayat ko man may sa abalay ti pagyanan ta, insan. Wen kumaa, ngam saan mat. Intapay iti imbaga ti gayem ko nga address. Mansyon ka no dayjay abalay. Ay, kaslaman kabuteng ko ti agyan iti mansyon. Isumat lang nga grigrigat tayo dyan away. Makigasang gasat ta dito'y syudad ti Manila. Arman, apay analiday ka manan. Kanayon kalakas na. Awan serbim nga asawa. Kayat ko ti maaddaan iti anak ngam dinak may paayan. Ising-singasing kumat ngamin. Ang mga daptar ta iti ibilang tanga anak. Jak kayat ti saan ko adara apang ipatawidak to iti sanikwak. Uray kasano ti ayat ko ang maadaan iti anak. Awan mabalin ko, Arman. Mabwistak. Inutil ka ngamin. Awan pa'y ganas. Saan ka kumamot nga agpungtot? Ay ayatan ka launay. Ladingitak, nulupasak ako na ti doktor. Dahit tangarod ti paglidayak launay. Mano atawon nga inururay ko ti panagbalin ko nga ama. Ngam awan. Dinak mapabasol no ikagumaak ti maaddaan iti anak. Anya ti kayat mo, asawan? Damagam di tabagin. Apay ngamin alupasak. Ang mga nagsapol iti sabali ang makaipaay kan kuana iti anak. Saan ang mabalin? Hello, friend. O may kakadimot lang dito yung mansyon? Ada kami dito'y Ruarte Gate gayam. Ay, kami kunam. May salaang matikas sa pulan da dito yung mansyon, gayam. Awan ka dito among asabali apagyan to'y kadwa. Imbagamot kit diti gayam ko, nga agkasapulan ka no ti boss na iti yaya. Dayto'y kadwa kon ati sumrag akasiyaya da gayam. Kat, inalayo, diyan chat ko kan ka akasapulan da. Dagiti papeles na kasapulan. Wen, adda gayam. Nangala kami, takas tamot ti kasapulan dagiti babak na nga amo. Nasayat nga rod no kasta. Taibagak ka ni boss. Oh, apay ako mitkita kayo dito yung mansyon. Ay, gayam ko ni Christy, sir. Naibaga na nga agkasapulan ti boss na iti katulong. Katulong? Sika ti agaplay a katulong. Dua kami dito'y kadwak, sir. Agoray ka. Tawagak ni Christy iti intercom. Imbagak matkit di nga da kami dito'y Ruarte Gate. Sigurado apa umay dayjayan. Kasta matimbaga na, sir. Adda do ababay ang nakatakdar iti Ruarte Gate mi. Anya ti masapol da. Napintas da may sa. Anya ka rin ti masapol yo.
Imbaga ngamin ni Christy akatulong yo, nga agkasapulan kayo kano iti katulong, sir. Dahil takadwam ti sumrek akas katulong. Kwa, sir, dua kami kuma. Ngam kuna ni Christy amay salang ti kasapulan yo. No kayat da kami adwa akit, may mayat manan, sir. Kaya't mo asawan? Agaplay ka kas katulong? Wan, sir, nagagatak no trabaho ti pagsasaritaan. Alaan ka akatulong ni ti mansyon. Ngam dahil takadwam, kat iti amigok ti pagtrabahuan na. Adayo ka di ti balay ti amigo yo, sir. O si Dag, jay dakkel abalaya na pinturan iti poraw. Awagak, tamang ibaon iti mangsuko iti kadwam. Awagam ti amigam, ta umay na alaan ti agbalin ayaya ti anak na. Nuyaya da amiga ti maysa kadakwada. Ayan ti kunak akatulong. Anya tinagan mo? Ami, sir. Talaga ka di akatulong ka? Saan ka di amang limlimo akatulong ngam agtatakaw kagayam? Ha? Ato'y ti NBI clearance ko, madam. Sir, awan ti madi ang record ko. No kasta, adda NBI clearance yo iti kadwam? Adda, sir. Imbaga nga ni Christy akatulong yo, masapul nga adda NBI clearance. Isuan na nga la kami, sir. Nasayat. Umainton madamdam ti mangsuko iti kadwam. Tama pa ni di mansyon da. Kasta ka di, sir. Saan ka di ang mabalin adwa kami laangin dito'y mansyon yo? Ha? Sige. Gapukin ka, alaak lita kadwam. Niara ti makamu kada kayo, tadapenas ka na papanak. Sino kayo talaga? Naapay nga inala na kayo adwa dito yung mansyon? Gayam ko ngamin ni Christy, ma'am. Iso tinakaybaga nga kasapulan kayo iti katulong. Siyakmat ni Lisa, ma'am. Naggapo kami iti probinsya. Pudno ka diti ibagbagayo naggapo kayo iti probinsya? Weno, inala na kayo ti asawak iti club. Huh? Club? Saan, ma'am? Sigud akatulong ak hindi dito'y Makati. No kasta, saan kayo nga agaam mo kan ni Arman? Sino nga Armand, ma'am? Danga, ti asawak. Sir, kunam kan kwa na. Saan kat nga Arman? Ay, sorry, ma'am. Diyak ngamin amo tinagan ti asawa yo. Pudno day ta, ma'am. Saan ko ngamin adinamdamag kini Christy tinagan ti agbalin nga amo mi. Pudno ka di ataga probinsya dagita? Saan ka di ababain ni Arman ti maysa kadakwada? Kagap-gapo da yung probinsya, ma'am. Intid ko kadakwada ti address dito yung mansyon. No maduktalak nga agululbud ka, agsungbat ka kanyak. Iti probinsya, kun away, tinagapuan da, ma'am. Sigud akatulong di agnagan iti ami, dito yung Makati. Nagawid iti away da, tanapanan iti abroad ti sigud nga employer na. Masiguradom asaan ababain ni Arman di agim pipintas. Agin pipintas? Di ka di napintas, nga agnagan iti ami, tidakdakamatin nyo, ma'am. Anya pa ingay, danga. Kasano kumababae na? Kat italaang nga agkita da, ma'am. Inalayo ka di katulong Jane Dwazar. Saan ko kumangalaan na kas katulong di maysa? Nagpakpakaasi di napintas nga alaag kano ti katwana. No kasta, sir. Kapu iti day dyan na pintas, iso nga inalayo Jane maysa, sir. Dahil tatipod no. Kaya't ko ngamin nga agtalina ed di napintas edi mansyon. Ha? Kanya ti kayat yu asawan, sir. Ala, saan ta na pagsaritaan ti may papaniti dahi tapanag. Intakit din edi opisina. At datamagtan dito yung parking lot ti opisina, sir. Ha? Diyak pa yung napuputan nga datagaya man dito eh. Ha? Da kayo mat, sir. Ambom ka di mutla ang tagluto. Depende, no? Anya ti may luto manang. Tulungan ka. Tapno maamwak dagiti luto asaan ko nga ammo.
Jay kadwam, imbaon ko nga agdalos ijay ruar. Ammo na kadimot lang tagdalos. Nalakalaang matiagdalos manang. Sana bali takadwa namat ni Christy. Siyak ti taltal kanda ditoy. Iso masapol at tanangan nyo ti gunggunayo. Diyak kayat ti sinsinan at trabaho. Ika gumaan mi nga aramidan ti trabaho mi, manang. Nabayag ka din dito'y mansyon? Nasurok ang makatawon kun dito'y Kapin ano ka diti among tayo ni Manang Maya? Jakam mo. Ngam iso ti kabayagan ang katulong dito'y. Iso nga iso ti taltal kanda. Nasingpot ka di matkan ka? Narigat ti agsasaw. Ngam makitam to no nasingpat no saan? Ha? Ay, sige, ituloy tan tagdalos. Ni Ami tinapili na akadwa na iti kusina. Amok nga ada kayat na amaamuan ka ni Ami. Kas kumaitian niya. Balasang kakadipay. Wan manang. Sika ngay. Balasang kakadipay. Wano, adan anak mo. Na, balasang akpay, loka. Sorry manang. Nabayag ka kadimatan iti daytoy a mansyon? Una, nabayaga kun ditoy. Kasta ka di manang. Mano ka di ti anak dagiti boss tayo? Awan anak da talupos ni madam. Dayta ti kanayon da pagapaan. Kanayon asidiren ni sir ni madam kapo iti dayta. Ha? Kaasi damat nga rod, no awan anak da. Anya ka diti dinamagkan ka ni Manang Maya. Ididwa kayo laang iti kusina. Dinamag na no balasang akpay. Idi dinamag ko no adda anak na. Kas lamasurun mat. Balasang kanupay. Ha? Balasang kadipay iti kas di nga edad na. Ipagarup ko no addan asawa kan anak na. Nadlaw ko nga adda istrikto na. Kan nalaing nga agibaon. Dinamag ko kin ni Christy. No nasayaat. Kat kunanamot amakitam tong kabayatan ti kaaddam dito'y kunana. Uray nagayam ko ni Christy babaan iti Facebook. Dakila tamat ti pagyamanak. Taiso tinang tulong kadataan nakastrek dito eh. Padatangamin a probinsyana. Amo na tirigat ti taga-probinsya nga umay agkatulong dito'y syudad. Dumngeg kay ti amin ngay bagak si Kamaya. Anya ka di day, Jay, sir. May sakali ti kwarto a pagturugan na iti kabarbaro a katulong? Una, sir. Iti kwarto na isang rat para kadagiti katulong. Bilinom ni Ami. Ta iti bakante a kwarto iti asidag ti kwartom ti pagyanan na. Ha? Agsina da iti kwarto kin ni Lisa. Saan sir. ka ngagsaludsod? Basta tong palam ti ibagakken ka. Uwan, sir. Apay ka di asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan ni Ami. Inikkan ka kaniti karbangam ngagsaludsod. Ha? Tung palam ti imbagak. Ngam kaumum day tangiwat mo. No di mo kayat apapanawan ka diti mansyon. Nalawag? Uwan, sir. Jaske. Apay asaan asyak ti pagyanan na iti ibagbaga na kwarto. Alam ti gargaret mo, kat surutan nak iti kwarto apapanak. Ha? Apay ka di manang. Kay kayat ko dito'y kwarto mi ka ni Lisa. Basta sumurot ka, no di mo kayat apagawiden ka iti nagkapuam. Aguray nga rod manang. Apay nga ta. Apay anak ka matider ka pa'y laang dita. Agunay kan! Mabit lang manang. Inakalaan ti gargaret ko iti kwarto mi ka ni Lisa. Apay nang dardaras ka anang ibagkat di tagargarit mo. Papanaw. Bilin ni Manang Maya ang mapanak kano iti kwarto nga isuro na kanyak. Taapay. Pag sinaan data ka di iti kwarto. Diyaka mo. Day tati ko nana. Imbaga na akarte nga kano. Tadi na kaya ti agura iti mabayag. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan,
Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Pag sinaan data ka di ti kwarto, Diyak mo, ngamday ta ti kunana. Imbaga na akartengak kano, tadi na kayat ti aguray iti mabayag. apay, Umay ka, tasiputam no sa dino a kwarto ti pangipanan na kanyak. sige, sumurot na, ngam sa anak ngagpadlaw. Kartengam nga rod tama nga no agungat ni Manang Maya. Sige, magnakalaang tagyanak iti medyo adayong. Tapno saan anakan kadlaw. Apay ang nagbayag ka. Kunak akartingam. Pangipanam ka di kanyak, Manang. Iti nga rod kwartom. Dalusam day di a kwarto. Taiso ti pagyanam. Apay nga ayalis nak ijay, Manang. Tapno adagyan ijay a kwarto Nagasat kakit di Tasi kalaang ti katulong asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan na. Asino ka kuma? Saan ko matapagayatan ti agyan iti sabali a kwarto, Manang? Ay awanan ti adupay asao. Aday ta ti kwarto. Aguray ka, talo ka ta. Wow! Nagpintas ka nagdakkal apuraw pusa. Sika, ti mga sikaso di ta apusa. Dalusam matan day ti a kwarto. Tapagyanan nyo iti pusa. Iti dayto a kwarto ti pagigyanan dayto a pusa? Wan, pusa ni sir day ta. Ngam kagurgura ni ma'am. Ta allergy ngamin iti dut-dut ti pusa. Agangket, numalang abna ti pusa. Sige, makaamu ka ditan. At dapay papana. Pimanawin ni Manang Maya. Kitaag man ti kwarto. Wow! Nagpintas a kwarto. Nalawat ti Katrina. Kan adda bukod na asiar kan banyo. Apay nga tanging panda ka dito Diyak mat maawatan. Ngam, aywanak ka no, dayta nag-cute a pusa. Sa bali ang klase ti pusa. Borboran, kan medyo kulot ti dut-dut na. Paborito ka no ni Sir Dayta. Ngam sana kayat ni Madam. Allergy ka no iti dut-dut ti pusa. Imbag pa'y day ta a pusa. Napimpintas ti kwarto na. Ngam ti kwarto tayo akatulong. Mas daawak nga ron. Nalawa pa'y. Kaawatan anapatpatig ti pusa dangam da tayo akatulong. Matulungan nga taday ta a pusa ida. No adda pagkasapulan da iti padada a tao. Kaawatan anapatpatig ti pet dangam da tayo. Sika tinapili da mga sikaso iti day ta a pusa. Yaya ti pusa ti kayariga. Apay nga impayalis mo ti kwarto ti katulong. Saan mo apakibyangan ken pagaramidan iti dakas da a babay? No di mo kaya dakas ti mapasamak. Balaagan ka. Nalipatam ka din aligal ti panagkasarta. Mabalin ko ti umapila iti korte. Padasam. Pagbabawyam no aramidam na ita. May saak ang mabigbigbig iti gimong. Idin to tabasura day dya ababae. Maaramat lang da a babay. Tapno adama ko na nga anak ta. Duwata ang mairanod. Nawatam? Tinak ka di isukat iti day dya nga agim pipintas ngawan amuna. Pagkungkunam kanyak. Aramatek lang da a babay. Kaya't mo asawan. Aramatem lang. Dinak may payan iti anak. Sa maaramid ti rumbang. Kat di ka agaramid iti addang nga adda apang isinakin ka. Agyaman ka. Tad da reputasyon ko asal salimot metak iti gimong. Kaslasaan nakatulong di kabarbaro asimrak akatulong dito'y mansyon. Nasa umon. Jak idi pat siya nakatulong dayjay.
Sayang. Takurang ngamin ti adal na. Ay, day tati kurang kan kwa na. Napintas. Ang awan nagadalan na. Katulong lang ti pagpatinggan na. Ay, sayang ti kinapintas na. Ang muray no kasta. Adda nadlaw ko kan ni boss. Ha? Anya tinadlaw mo? Kanayo na may kulkulan. Adda pa dyan na ibaga na. Asayang ka babae. Kunana. Ha? Sayang nga ta? Tasan ang nagadal? Kasta nga tangag paisaw. Iswa na ibaga na tikas jay. Babae, kasao ka man? Siyak ka di, madam. Adda ka di pa'y sa bali at tao dito'y. Adda kayat ko ang maamuan kan ka. Anya ka di dayjay, madam. Ayan, dagiti dadakkel mo. Ken, anya ti inturpos mo. Ubingak pa idi na ulila kaputan na aksidente dagiti dadakkel ko itilugan, madam. Anya nga rod tinagpatinggaam. Ti adal ti kayat ko asawan. Diyak pa'y naturpos ti umuna atukad ti high school, madam. Sayang ka. Husto tay kunak nga agim pipintas ka. Takawaw ti ulom. Nangag ko tinagsaritaan nyo kin ni madam. Si kapay. Agampod no matimbagan. Sayang ka. Basol ko ka di tinagbanagak, manang. Uray kastoy ko laang. Adamat pusok ang masaktan. Amangan no ti ko na kat nagasat ka. Tainyalis na kanibos itidakkala kwarto. Saan ko atari gagayan tidakkala kwarto? Ta saan ko matakukwa, manang? Kay kayat ko ija kwarto mi kanilisa. Oho, di ka man agin didi. Anya kat ta saan mo atari gagayan ng tidakkala kwarto. Pudno day tamanang. No kayat lakit din ni boss. Uray si kantiagyan iti day dya kwarto. Salbag. Rumbang ko mga min asyak ti pinagyan da ija kwarto. Ay, surun kon. Iremedium ang may laok da ito itinuman niya ami. Sakbay asumrek iti kwarto na inton rabi. Anya ka di dayta, sir. Apay nga ilaok ko dayta iti inuman na. Awanan ti ado asarudsod. Aramidem timbagak. Ay, uwan, sir. Ngam, mabaling ka di apati siya kat uminumat, sir. Kaya't mumet ti marnekan ang maturog. Apay, saan ka di makaturturog ni ame, sir? Tsak kayat ti kinalaing mong agdamag. Basta aramidem timbagak. Ngam dua tala nga makaamoy ti datoy. Nalawag? Sige, boss. Uwan, sir. Apay, apaturugan nyo ngay ni ame. Saan ka di mabalin asyaklangan, sir? Saan mong ambo ti lablabidem? Aramidem ti papaaramid ko da nga. Anya nga tati aramidan, tapaturugan na ni Ami. Imbaga ka din ni Ami kan kuana, asaan ang makaturog iti day kaya kwarto. Sinalbag day kaya Ami. Isukit din ti pinagyan day tinapimpintas a kwarto, saan kat asya. Aday gam ni Ami apo ti titanong. Ipanansamot iti kwarto na. Siputak ti pangidiswan na. Tamapan ko ikan iti imbaga ni boss nga ikabil ko. Tulungan nakpay man dito, Yami. Ipan ko kumaigi kusina. Amangan numatinag ko. Mabitlaan. Idisok pa ito igam ko adanom. Ay, jayan. Indiso na ti bote ti tanom. Inakargaan iti inted ni sir. Kartingak. Atita, nakarga ako na. Kulugag, tapno mailaok. Pumanaw ako dito eh. Alaan na siguro. Inton mapan ijay kwarto ngayon sangrat da para kan kwa na. Suron ko. Siya kumati akin kwarto ijay. Nadagahag ti panawan. Makain-inumak paikit din. Uminumak man pa'y.
Naibus ko na. Inakmanan kargaan tayo nagkuy di kwarto. Oh, apay di ka payla umunag ijay kwartom. Inak mangala iti danom ko manang. Makainumak ngamin no kastoy anadagaang ti panawan. At dadanom ko ditoy, do abuti da itoy. Kayat mo, taitad ko kang katoy maysa. Ha? Nalukatan samat manang. Nailawan ko laang analukatan itay, ngam saan ko pa'y nga ininuman. O, kita mo, saan pa'y anak sayan? Agyaman manang. Sana ko na mapanijay kusina. Sige, mapana ko niti kwartok. Sige. Dang. Di na amo akinarga ak manen iti inted ni boss nga ikargak. Iso analukatan. Naikabil mo ka niti kunak nga ikabil mo? Wan, sir. Adda ka di aramidam, sir. Saan ka di nga imbagak asaan ka ngagdamdamag? Inkakid din iti kwartong? Ay, wan, sir. Siripot man, no anya ti aramidan ni boss. No, jak agkamali. Duplicate ti tulbak ti kwarto ni Ami tigam na. Anya nga tataramidan na. Sa anak amaturog, aging gaati pumanaw ni Sir ti tarwar ti kwarto. Kumit kita kat iti ruangan ti kwarto ni Ami. Aldawon, ngumawan pa ni Ami. Ada nga ta napasama kan kwa na? Uy nga agpaiso. Saan nga taamad maditirik nana? Madmaday wan now, nagragsak idirabe. Ha? Nagragsak? Anya ko mati pagragsakan na ngay manang. Jakman amukan kwa na. Apay nga rod adi mo larumwaran. Ay sinalbag kiday. At dagtrab-trabaho at damot agkulkulong iti kwarto na. Buisit. Ingkan sakitaan iti kwarto na manang. Ang mga numadmaditirik nana. Ay sige, syakman nga rod ti mapanmang kita. Aglablabas samot na at tao. Aldawan, ngam di mo larumwaran. Ay makapasuron. Nalawagan. Ala, apay adyak nakapuot. Agoray ka. Apay kastoy ti mariknak. Kasla, nasakit ti pagbagig. Apay kastoy. Anya ka taday toy. Ami! Diyak mawatan. Ami! Madmadi ka ditirik nam. Apay adi ka rumuam. Mabitlaang. Umay ko ilukat tiri daw. Umunag ka pa'y man, Lisa. Anya ka di tinapasamak. Itaman pa'y. Diyak mo. Diyak mawatan ti bagik. Nasakit. Kasla. Diyak maibaga ti mariknak. Ayan ni Ami. Apay asaan mo akadwa? Nasakit ka nung matibagbagi na. Saan ama kaid na? Ha? Mas daaw, no apay akas ti marikrik nana. Agpampambarla ang dayjay. Kayat nati agkulong iti kwarto. Iso akas jay. Saan manang? Uray lama kasangit itay. Saan anapambar ni Ami? Nasingpit ni Ami, manang Maya. Ngata, nasingpot ayamat. Mamati ka. Pudno ti bagbagak manang. Kang runaan na. Saan na nga ugali ti manglukoy ti pada na tao? Isakit mo takabagyam kat ngaron. Masapo laban tayam ni Ami tapno sana pumanaw di mansyon, Maya. Sir, anya ka di ti inarami jukan kwa na. Nasakit ka no ti bagbagina. Saan ka di nga imbagak adinak pagdamdamagan? Aramidam no nyaman ti imandar ko, nalawag. Minalawag, sir. Mas daawak lang amin, takunana ang nasakit ti bagbagina. Pumanaw ka man iti sangok. Diyak kaya ti panagsusumbat mo. Karatingam. Agawid ka din, sir. Papanawan nak. Danga ka talaga. Kasano ang maaramid mo ti imbagak no agawid ka? Aywan gayam anya, sir.
Pumanaw ko na yung mga ngamin. No kayat mo nga daibilang mo nga anak. Masapol na paaywanam ni Ami kanimaya. Adda ka din inaramid mo iti dayjay nga awanan, adal? Iso ti maaramat tapno maaddaan tayo ti anak. Masapol at ti mabangunan to ti ubing. Katsyak ti inana. Masapol lang. Kan saan arumbang nga maamuan na amay sa nga ignorante ti inana. Gabut ay ayaten ka unay. Ibilang ko apod no nga anak ko ti putot mo. Rumbang lang. Talupas kakat nga ron. Di nak maipaayan iti anak. Aklunak ti inaramid mo. Ang masiguradom ka di, ang maipaayan na ta ti babae iti anak. Masapol a pabantayam analaing ti babae. Sana mabali na pumanaw di ti mansyon. Matungpal. Nukas pangarigan agbaligi ti inaramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol a pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo, Arman. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarapay. Matungpal, Arman. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol a pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas mat? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo? Isu nga ro da pabantayam tapno makita ta no agsikog. No saan nga agsikog? Ulitak ti naramid ko kenkwana. Anya? Nasakit man tirikinak, akas asawam. Kasapulan nga ikidamak. Tapno maadda anak mat iti anak. Kat dinak isukat iti sabali. Rumbang lang, ta inutil kakit nga ron. Masapol nga damang tawid iti kinabaknang ko. Masapol nga agridam ka kanayon. Saan mo nga palubos a pumanaw no rumwar diti mansyon ni Ami? Nalawag? Apay ka di, sir. Apay nga ugali at tao ti agdamag no da ibilbilin ko kada kayo. Ah. Suswelduan kayo tapno aramidan nyo ti anyaman nga ibagak kada kayo. Ay, wen, sir. Matungpal tibilin nyo. Sungsong batam kanyak no makapanaw ti babae iti mansyon. Kurang ti biyag mo pang supapak mo no makapanaw. Ay, wen, sir. Bantayak ni napintas nga ami. Awan sabali nga agsungbat no makarwar no saan asika. Kasikakat nga rod ti gwardya dito gate. Nalawag? Nalawag, sir. Gayong, apay akanayon ka analiday. Wan nga rod, adda ka di parikot mo? Diyak amo. Kaslada madian na pasamak kanyak. Imposible. Anya ti kahit masawan. Anya kumatimadian na pasamak kan ka. Diyak maawatan nga rod. Kaslaman, saan ko maibaga? Anya ko maday taamadi ana pasamak ako nam. Agdamagakman kan ka, manang. Adda ka diim mo nag-ija kwartok. Ay kat jay pusa akadwam ijay kwartom. Saan ka di arumwar umunag da jay pusa?
Ibagaman ka ni Ami nga umay dito bibliotika, takasaritak. Anya ka diti pagsaritaan nyo, sir. Nalipatam manen ababaunen ka dito mansyon? No aday patrabaho ken ka. Aramida man di ka nagdamag, nawatam. Ha? Ay uwon, sir, matungpal. Ita ka din. Saan mo man nadadaulin tal daw ko si Kamaya? Kaya't mo ka di apagawiden kan? Ay saan na, sir? Awanen ti kalapaw ko, tanabagyo. Awan pagawidak, tanabayagak nga rod dito'y mansyon. Di nak nga rod-roden, no kaya't mo pa tiyagyan iti mansyon. Ala, inkan iti bagbagak nga ramidam. Ay, sir, anya ka di itayan tembagayo. No mapunuanakin ka, pagawiden ka talagan. Ni Ami! Ay, un kayam. Un, malagip kun, sir. O sige, innako. Pinaayaban na ka no, sir. Awan ka diti marikritnam di tabagim? Ha? Ne, anya ti kayat yu asawen, sir. Lay, apa yan? Anyat mapaspasamakin kan? Sorry, sir. Mapanak pa ija lamabo. Diyak magustuhan ti bangbang loyo. Ha? Lay, di na ka no magustuhan ti bangbang-lok. Oh, kasta tinabasak amay sa karagati sintomas ti aginaw. Adda aginaw akagura da ti angot ti bangbanglo. Oh, surutak man. Ami? Aginaw ka kadi? Aginaw ko na yu, sir. Kasano ko mga aginawak? Kanawan matasawak. Agsublita iji bibliotika. Adda fesk mas kijay. Aramatem, no di mo kayat ti bangbanglok. Itatadatan dito bibliotika. Kayat kang ipakita iti doktor no aginaw kan. Kasano ko mga aginawak? Kanawan matasawak, sir. Basta mga alak ti doktor, ti pakita ka. No pudno ti atap ko nga aginaw ka. Masapol nga aywanan na ka ti doktor. Anda may sa abigat anariingak amadmadi tinariknak. Sinardaknak ka di iti kwarto nga ayan ko, sir. Masapol at taripatwan kayo iti inawam no pudno nga agdadagsan ka. Ngam saan ka nga agaramit iti anyaman nga iskandalo no di mo kayat adakdakas ti mapasamak. Ada ka di pagbayad mo iti abogadom? Maawat ako na. No apayakas jay tinariknak, idinariingak iti day jay abigat. Anyat ko nam amaawatam. Tinakaw yu ti dayaw ko. Isu nga atapan yung nga ginawa. Kasta ka di, sir. Saan ka nagsangit? Makapadakas kada kayo iti inawam no pudno ti atap ko. Apay ang kasta titsuram. Diyak mailadawan. Tinakaw ni sir ti dayaw ko, insan. Kasano ko nga tinakaw ni Sir Tidayaw mo ako ng insan? Malagip mo ka di. Jay naladawak anariing iti may sabigat. Imbaga kadyak may ladawan tinariknak. Anya tinapasamak iti day di arabi eh. Jak napuputan. Kanjak amo sinaragnak gayam ni sir. Jak amo na niya tinaramit na kanyak. Kasano nga rod ana amam asinirrak na ka? Ipakita na kano iti doktor no aginawak. Agsikugak ka di ajak nagayatan. Ay, Diyos ko, kasano daytan? Iso ka di nga impanda ka iti day di ang kwarto. A pinagsinada na iti kwarto. Nagkasang tigasat ko, insan. Agsikugak ngawan matasawak. Simon, yun ay unay ko ken ka. Nga uray pa'y maliwayam tinaduma at trabahom dito'y. Basta saan lakit niya makarwar ni Ami diti mansyon. Nawatam? Adda ka di plano na pumanaw, sir? Basta tung palem timbagak. Saan kan ngagdamag? Wen, sir. Matungpal. Kas nakon, agsungbat ka kanyak no makalibas di babae.
Awan lakit ti agaramid kan kuana iti madi. Saan nga aglibas, sir? Amom nga rod, ti adday ti panunot na, aber. Amum ka di, no apay akanayon nga ibilin ni sir abantayak ni Ami. Tama nga no pumanaw. Jak mo't maawatan. Kaslaman na pataglaw na iday babae. Pag kunam napatag, babae na ka din ni Ami. Saan kong amaw? Nakuna na pa'y. Ang mga iti doktor amang check-up kan mga sikaso kan kuana. Masakit ka di tinapintas sa babae? Agpada ta as antang amaw. Driver ak, security guard ka mag. Nakayawan siguro ni boss kini Ami. Taapay apabantayan na tapno saan ka no apumanaw. Nalabi ta kasta. Kasanun no papanawon ni madam numadlaw na. Dayta ita ti parikot. Sigurado lakit di asaan nga umanugot ni ma'am nga da ka innagaw na kini sir. Anya ngay tilaban ni Ami kan ni madam. Sino ti paawagam? Doktor, kunam samat. Wan. Pa-examine ko ni Ami no pudno ti atap ko nga ginawan. Anya? Aginawan ti katulong? Mabalin samat tan apagawidan. Kasan upay ang maalak ti ubing ng pagawidam? Duha kami kadi a babae iti biyag mo, Arman? Agyan diti mansyon bayat asaan pay anak-anak. Asikasuan ti family doktor tayo kan ti nurse. Ngam no makaanak. Papanawag ti babae. Makaamo ka. Ti ubing kinapatag kanyak. Saan kat adayjay akatulong? Pagan anok ti katulong? Kasanon no ipapilit na nga alaan ti ubing. Padingal nga alak iti kwarta. Anya ko mati masakbayan ti ubing iti sidong dia katulong. Awagam ti family doctor. Taumay ditoy. Matungpal, ma'am. Adda ka di sa gubanit yo, madam. Nasalon atak a tao. Adala kayat ni Arman apen ken. Ala, tama panak ijay ayan ti telepono, madam. Kartingam, tada papanak. Ngam imbilin ni Arman akauman nyo tingiwat yo. No addaman makita yo dito'y mansyon. Anya ngay kumaday ta makita mi, madam. No anyaman ti mapaspasamak dito'y unag ti mansyon. Masapul asaan arumwar. Ibagam dayta, kadagiti kakaduam dito'y mansyon. Matungpal, madam. Kunam siguro anagasat ka, tanapintas a kwarto ti ayan mo. Saan ka di nga imbagak asan ko at tarigagayan day a kwarto manang? Anya nga ita, addadat lag ang mapaspasama. Kaslada mom kadagiti mapaspasamak manang. Pangaasim ko mamatay bagam. Agpada ta katulong. Agsinakit ta ko mamanang. Anya nga'y kumatipakairanudakken ka. Apay, numaanod ka. Anya nga'y ti pagkaputam. Ti ka dinaro ko pa kayo, wano tinatibkar. Sigurista ka matmanang. Saan mo nga isakit ti pada makatulong? Agsagana kakit di. Tadda umay dito'y mansyon a doktor. Umay ka din timbaga ni sir a doktor. Ay, sayang ka. Napintas kang agpaiso. Ngam awan mo't nagadalam. Ngam agpada talaang nga katulong manang. Una, ngam nakaturposak iti high school. Sika ngay. Apay nga imay dito iti family doktor da boss. Asino ka diti masakit? Awan ti masakit. Ipakita dalaeng no pudno nga aginaw ni Ami. Anya? Aginaw ni napintas. Asino nga iti ama ti sikog na? Ay sus, anya timbagakon. Ay ilipate mo. Nailaw anak laeng anang ibaga. Sige, ditakan. Ay, mabitlaan. Agsarsarita tapay. Awan ti rumbo nga pagsaritaan ta. Lipate mo timbagak si Mo. Manawan. No aginaw ni Ami. Saan nga taan ni boss ti ama ti inawan na? Iso adi na kayat aparwaran? Naunag ti pampanunutan mabalin amamuan. Dinamag ko itay kinimaya no asino ti masakit.
Taim may ti family doctor da, boss. Asino kano ti masakit? Awan ka naman ti masakit. Ngam imbaga na, nga ipakita da kano ni Ami no talaga nga aginaw. Aginaw di napintas a babae. Oh, saan ka di nga imbaga na idi abalasang pay? Day tangarod man ti pampanunota kitay. Asino ti ama ti sikog na. Imbilin ni Bus Kanyak, asyak ti agsungbat no makarwar ni Ami dito'y mansyon. Ay, nila ang matbos ti lalaki di ta mansyon. Day tangarod ket. Saan mat arimrimwar ni Ami? Tapno makisinarak iti lalaki. Kumpirmado, aginaw ni Ami at dantun putot ko. Apay amasair tariknak. Gapo ka di tadyak maipaayan iti anak. Nagaramat iti sabali a babae. Nagsakit tarik na. Apay adi ka matagtagari. Amam, naragsaka ko na taddanton anak ko. Kat numaka anak, mabalin mon apapanawan. Kat sikat ti mabangunan na nga ina. Talaga apapanawag. Tapno saan ka amailawan manen iti may sangawanan adal ataw. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya day ta a kondisyon. Masapol nga ipatag kan ibilang mo apudpud no nga anak ti putot ko. Ta saan ka ket nga roda makaanak? Ikarik day ta arman. Syakto ti mabangunan na nga ina. Ipatag kan ibilang kunto apudpud no nga anak ko. Anya ka diti napasamak kan ka. Taapay nga imay ti doktor diti mansyon. Gapot at tinakaw da ti dayaw ko, gayam. Di ka maawatan gayam. Ilawlawag mo man. Mabalin ka di mat matakaw ti dayaw. Diyak amo. No kasano ana usardak asaan ko nga amo, gayam. Anya ita ti aramidam. Napanunot ko ang pumanawak langan dito'y mansyon, gayam. Papanamon ngay. Narigat ti agbirok iti trabaho ditoy. Gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo ita alawas na napauluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Anya ita ti aramidam gayam. Napanunot ko, apo manawak langan dito'y mansyon, gayam. Engam, papanamon. Narigat ti agbirok iti trabaho. Kan may sa, kasta ti kasasaad mo. Ang mga nuulitan manen ni Sir ti naramid na kanya. May salaang ti amok, no apay nga inaramid na day taken ka. Gapo iti ubing. Itata nagbaligi. Di na siguro ulitan nun Diyak ninamnama day tayo napasamak kanya. Ay, labi nga itak gayam. Nanggag ko nga imbaga ni Sir. Akanayon nga umay ti doktor. Kan adda nurse ang mga sikaso kan ka. Nasakit tirik na kiti napasamak kanyak. Panangiruruman kanyak da ito'y. Hoy, babae. Di mo gamdan ti pumanaw dito yung mansyon. No di mo kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Pagawidan dakla ko man, ma'am. Di mo ka dinaawatan ti imbagak. Saan ang mabalin a pumanaw ka dito'y? Saan ko ang nagayat ang tinapasamak kanyak, ma'am? Di na kumamat kagura. Saan ka nga agbidot ang mangibutaktak itinapasamak? No aramidam dayta, si kamot laeng ti mangiduron iti pakaisagmakam. Naawatam?
Anya ka di ti aramidak, ma'am. Tapno agkin naawatan ta. Agyan ka dito'y aging ga iti aganak ka. Kalpasan ti panaganak mo. Mabalin monton ti pumanaw. Naawatam. Isu ka di at tinakaw na ti dayaw ko. Gapo iti ubing, ma'am. Tapno di mo mat ko na. Ikan kanto iti dakkel agatan. Sakbay a pumanaw ka. Nangag ko ti saritaan nyo kin ni ma'am. Nagkasat ka kitin, no ikan na ka iti dakkel agatan. No sika, kayat mo ka di abayadan dati dayaw mo. Ay na, praktikal ti tao itan. No siyak akit kayat ko, tapang rugyak, tapno sa anak nga agnanayo nakatulong. Agdumata iti panirigan man ang jak kayat atakawan tiya sino man ti dayaw ko. Ngam no siya, mayatak tapag negosyok ti itad da kanya. Angam saan ka mo ngamin anak kaadal, iso anak kurang kay ti amo. Awan connection ti adal iti dayaw. Tapno da kamatam ti kinaawan adal ko iti napasamak kanyak manang. Nakitak ni Ami iti ruwar ti mansyon. Masikugmat nga agpayso. Ni nga ta sir, ti ama ti sikog na. Nalhabit. Apay ko mapagtaktakan da ang mga la iti doktor amang taming. No saan anibos ti ama. Malas day ti abalasang. Simrak kas katulong. Ngam naaramat iti madi awagas. Ay, pag madyan no maminsan ti agkatulong. No saan anasaya at ti panuno ti agbalin nga amo. Anya nga tati ko na ni ma'am. May papan iti day ta na pasamak. Agpaliiw ta no anya ti sumaruno a pasamak iti biag dagiti adda di tamansyon. Isumet lagayam asaan akayat ni bus a pumanaw ti babae, tamasikog. Inaramat na ti balasang tapno maaddaan iti anak. Emilio, disnudo nga ta ti balasang wenno? No disnudo. Apay a pinabantayan dakan ka tapno saan a makarwar. Oh, jak mamati a disnudo ni ame. Takrilan ti tiyan mo, Ami. Dandani ka naganak. Nagsikugak. Babaan iti panang takaw yu iti dayaw ko, sir. Kaya't kangit kan iti pangrugyam. Mabalin mo ti mapanagadal, apaman ang makaanak ka. Agadal? Saan ka di abakit akon nga aginroll iti high school? Adda maawagan iti alternative learning system. Sana masapol nga aginroll ka kas high school. Nangagkumatkit di daytan, sir. Mabalinda kang kan iti diploma. Nulakat na maipasam dagiti eksamen. Sana masapol nga inal daw ka amapan iti pagadalan. Panunutak dayta, sir. Makapadakas ka no ti danda ni agpas nga iti kanayon analiday, ken agpampanunot insan. Pampanunutak timbaga ni sir. May papan iti alternative learning system. Adda planom asumrek iti als amakunkuna? Saan ka nga agpayso ang nag-eskwela iti high school? Tapno didak unay tagibasitan. May mayat sang agpayso. Dakkel nga agpayso ti maitulong ti als kadagiti saan ang nakaturpos iti high school. Masapul nga alag ti itad da kanyak na makapagpas ngayak. No man tinakaw da tidayaw ko. Siribak matida. Anya ti kayat mo asawan. Anya ti aramidem, insan. Dumtang to ti aldaw. Aday to'y nababang inrurumanda. Bumangon. Kat agsasango kami. Nagsakitan ti tiyan ko. Ha? Aganakak siguro. Aganakan? Ay, aguri tamapanag ija ayan ti telepono. Awag ki doktor. Kastamat ni sir. Nagsakitan na talaga. Ay, Diyos ko. Di na ko mabaybayan. Kukwada ita ti gundaway. Tawa na anak pa iti gaway.
Ngam ikarik. Saan ang ngagtalinaad akas itim pagarup na. Oh, apay nagalas tapos turam. Nagalas tit suram. Nagalas pa'y talibim. Aputan ti may nga imam tatyan mo. Idinto ti may sa kaday tapatong mo. Aday wanak pahimanang. Saan ka makatulong itinasakit amarikrik-nak? Aganak ka, kasta ka di. Ay, sumalagayam nagdardaras ni Kristianapan ijay ayan ti telepono. Nagsakit matgayam ti aganak. Ay, Diyos ko, tulungan na. Ay, day takot aganak nga awan asawa na. Ay, kaya't kumot man ti maadaan iti anak. Ang makiasawa akpay nga umuna, Barang adamayat na mga asawa kan ka manang. Panagkunak kat awan, mayat kan ka. Na. Ay, sinalbag ka. Agpaspasikal ka lang arodon. Ibagampay laang matikasta. Ang pudno mo kiday. Ay, adapi nga tamayat nga agpayso kanyak. Bumakita mga minon. Armand's office, hello? Who's on the line, please? Paumayan ti doktor dito yung mansyon, sir. Aganak samot ta ni Ami. Aganakan? Sige, umayak dita. Masapala sakti muna ang makakita iti putot ko. Awaga kadimat ni ma'am, sir. Saanan? Tiners langan ti awagam, tamapanda dita mansyon. Sana bale, ta kumpleton tinaisagana nga aramaton ti doktor kan nurse dita. Eh, saan ko nga rodin nga awagan ni ma'am? Wan, ket kumusta ni Ami? Eh, tumakder at umugaw sir. Di na mo na niya ti aputan na. Ti tiyan na wano ti patong na. Alang arudan ta umayakon. Bye. Apay nga awan ka dito parking lot. Kartingam, ta emergency ti papananta. Adda pay lang dito ibanyo iti asidip ti parking lot, sir. Ta gumidgidan pa neta. Umay kakidin, darsam. Mabitlangan, sir. Malbalbasan. Inton kon, inmaneho kon tilugan, tapanawan ka ditan. Ay, si kamat, sir. Sa dino nga emergency ti papananta. Addo pala sa ludsod. Kartingam kiti, makagara na klauna yan. Sige, sir. Umayan. Darsam, bye. Ayan dan, Adadan iti kwarto nga impasagana yung apaganakan ni Ami, sir. nakaanak mo tan? Saan ko nga amo, sir? In kayo kita na. Saan pa siguro anak-anak? Tawan mo't mangag nga ibit ti malataga. Itayak pa'y nga adda dito ruwar. Ngam awan mo't nangag ko ang nagsangit, sir. Umunag akon. Ang mga nusyaktor urayan na. Sige, isab na gidag. Sakto na medyo may. Nagrigatan. Maringata. Rimuaran ti baby. At ang putot ko. Sumagmamanon nga aldaw, manipod na ganak ka. Mabalin mo ti pumanaw dito mansyon. Adday tati kwarta nga aramatam. Mamalin ka diya saklutag pa iti anak ko, ma'am. Nurse tinangas asikasukan ko, manipod na ipas ngay. Laglagi pam nga awan anak mo. Lipat mon anaganak ka dito mansyon. Saan ko mamatakaста, ma'am? Oray iti mauudi agundaway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka kadi makaawat, ha? Kaya't mo tayaramidan ka iti basol? Alam kit diti itod ko. Kat pumanaw kayon kanilisa akadwam nga imay ditoy. Saan ko mga alahan ti kwarta? Ngamday to'y akwarta ti aramatak. Tapno makitak tumanan ti anak ko. Anya pa'y lang ti itantanamitin mo. Agrobwat kayon. Tapumanaw kayon dito mansyon. Dakkel day ta agatad. Akasukat ti kunkunam at tinakaw da at dayaw mo. Itatadatan dito ruwar ti mansyon. Papanantaitan insan.
Mangkita tayo iti kasitgan a boarding house. Agyan tapay. Aging ga pumigsaak. Anya ka diti planom, apaman ama kapapigsa ka. Medyo daktul tintad na kanyak agatad. Agan alak. Aging ga makaturpusak. Kabailam nga ta, insan. Ika gumaak. Uray tinakaw na tinayaw ko. San alapad tapno umasinso akmat. Uray anya tar aramidem. Saan mo amaartapan ti adal kan kinabak nang da? Uray san abak ng titao. No adda-adal na ako nada. Ika gumaak ti makaadal. Tapno agkita kami matlaang iti anak ko. Tawon pa'y ati bilangam. Sakbay ang mapasamak dayta. Awan kasi ti sigod na security guard tayo, ani Simon. Apay payla a kailalaam dayjay. Kat aggabaw matan, talaklakayanan. Iso nga rod a pinagawid ko. Kumusta mo't ni Diyos ng anak ta? Kas iti sigod, napanda nagpasyar kadagiti gagayem na. Ni Emilio tinang maneho iti lugan na. Maragsaka na, tanalay nga di pakadalan ti anak ta. Wen, kat dinan tumaamuan, asaan na siya ti pudno nga inana. Talaga asaan na amaamuan. Tanabilin na itindo akatulong. Adi dagam din ti agsao, no kailalaan da ti biyagda. Itay pa'y adagiti librom ti sangsangwam insan. Maturog ka matan, tapno makainana ka. Masapul anay ti baligik. Dakkelan ti anak ko nga inagaw dayjay nga ara. Kasano nga iyam-amom to ti bagim kan kwa na? Patyan nakangatan? Masapul asaan amasaktan ti anak ko. Ika gumak ti agbaligi. Sakbay nga ipakaamok ti bagbagik kan kwa na. Jay, may pagpanakkalnak. Anya ti kayat masawan insan? Jay di ibain nga inana. Ti ammo nakat na nga to ti saad ti inana iti bangko. Ngam saan namat nga ammo, asaan nga iso ti pudno nga inana. Adda amak ko iti planom insan. Saan nga ammo dagiti amo ta? Nga ammok ti mapaspasamak iti balayda. Babaan ka ni Christy. Insan, amangan met no addadakas ang mapasamak ni Christy no maduktalan da. Inton natalgad to tinigosyok. Alaag ni Christy. Tay tinigosyok nga agtrabaho. Sakbay nga isayang kat ko ti plano. Hello, apay kay mawag ka. Andada pa dito yung mansyon. Kasta ka di. Saan ka di nga da trabaho da ita? Nakalive ni ma'am. Taada ka no importante nga aramidan na ita. Asino ti kasarsaritam? Tauray siya kat nadakamat mo pa eh. Kitahak man ti cellphone mo? Ha? Ikwa ma'am. Adaman nagdamag no ayan nyo ka no? Imbaga ka naglive kayo. Iso nga awan kayo iti opisina yaw. Asino kumati umawag amang damag kanyak? Tatipay cellphone mo ti aramatan na. Ha? Yag mo ti cellphone mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ita alawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami
itingkay panang tarabay. Ha? Ikwa ma'am. Addaman nagdamag no ayan nyo kano. Imbagak mata naglive kayo. Iso nga awan kayo iti opisina yo. Asino ko mati umawag? Amang damag kanya. Katipay cellphone mo, ti aramatan na. Yag mo ti cellphone mo. Idilit ko tinagan ni Ami. May kaman ni Ara. Darasam. Di tapay nalpas, Christy. Sublian kanto. Itchat ko adagos ni Ami. Kalpasan na, idilit ko tinagan na. Sana bali, tamatanda anak mo ti contact number na. Oy, saan nga oras ti pa nagsilpong? Ingkakit din agdalos ije baba. Uwin manang. Laag-laang ti sagad kandaspan. Kartingam, taumay mo pa'y gayam isagana ti lamisaan. Tamangan pa'y ni Sir Jos, sakbay apumanaw. Nakaluto ka din, manang. Imbagak ay amapan mo isagana, no jak pa'y nakalutaw. Ay, mapanak nga ron ije kusina. Sakbay ang mapanak ije baba, manang. Sige, tanda pa'y papanak ko na ni ma'am. Makaamukan dito. Good morning, Auntie Christy. Umay ka, takaduan na kamangan. Ay, saan ang mabalin? No makita dagiti dadakkel mo akasango da kaamangan, ay agungot da. Apay nga minakasday da, Auntie. No awan kayo akatulong mi. Asino nga itagserbi kada kami? Imbagkat kan ka. Taas si deglata tirik nam kada kami akatulong. Day tamot ti imbaga ti maestrak iti pagadalan, Auntie. Agsipaw taday tatirumbang. Agpapada tayo iti imatang ti Diyos. Tao laang ti mangar aramid, nga adda nangat nga to, kan nabababa. Auntie, napatag kayo kanyak. No awan kayo, awan mati mga sikaso kada kami. Kasta tinasaya at a Kristiyano. Saan ka amang tagibasit iti tao, amarikrigat, kan awanan iti adam. Dandani ka na genrol iti kolehiyo, anak. Anya ka di akurso ti kayat mo nga alaen. Mayat kayo kadi, no sumrekak iti seminaryo, papa? Seminaryo? Pangasim, anak. Urayan niya kumakurso, basta saan ka ngagpadi. Diyo kadi kayat ngagserbiak iti Diyos, papa? Mabalin mo lat tati agserbi iti Diyos ako nam, nga uray saan ka ngagpadi. Pangasim, agmay-may saka nga anak. Apay kadi akas lama amak kayo ngagpadi ak, papa? Inka gumaak ti maaddaan iti anak. Tapno adda mangimanihar ka dagiti negosyo. Apay asaan ani mama? Sa bali ti linya ni mamam. Sa bali mo ti pagisman na. Di na amo ti mangimanihar iti kas iti negosyo. Naduras kan insan, di mo kadipay irugi ti planom. Inrugi kon insan. Kitaam ti impasa kanyak ni Christy aladawan ti anak ko ani Josh. Kitaag man day taladawan na dita cellphone mo, insan. Adoy. Anya ti makunam may papan itiladawan na insan. Madlaw adakkel ti immalaan na ken ka, insan. Kaingingas mo. Pinilik ti ladawan nga kakaingas kami. In-forward ko kankwana. Imbaga, nga addan to pa nagkita mi. Sa dino ti pagkitaan nyo, insan? Iti class a restaurant ko. Ijay ko nga ibaga ti amin pasamak kanyak. Anyan to nga ti mapasamak. Numadanon day ta apagteng. Josh, anya ka di day taming-mingam iti cellphone mo. Kadagiti amin a friends ko iti Facebook. Daytoy tinaisal sa lumina, Auntie. Kitaag man. Ni Ami. Am-amo yun ni Ami, Auntie? Friend ko mat iti Facebook. Ada ka di baganakan ka? Kunana nga danto kano pa nagkita mi. Adda kano napatag nga ibaga na kanyak. Awan ka di ti madlaw mo iti ladawan.
Pagabayam ti ladawan nyo adwa, kat mingmingam. Sige man nga rod, auntie. Pagabayak. Aday ta. Nagabay dan. Ha? Agkayng ingas kami? Sino ka din na ito babae, auntie? Saan ka di nga imbagana? Nga agkita kayo? When? Angam, kadagiti amin agagayam ko iti Facebook. Apay ana idumduma da ito eh. Auntie, kaya't ko makita da ito'y babae. Papanam ka di, iho. Iti ka di manen ayan, dagiti gagayim mo? Adamiting may iti opisina, mama. Da ito'y kat may papan iti negosyo. Manipod si kanti mangiman manihar iti negosyo ni Papam. Saan una yun arumrumwar ni Papam? Uray da kayo mat, mama. Saan kayo unay arumrumwar? Manipod nag-retire kayo iti trabaho yo? Nag-early retirement tak namin. Tapno enjoyak mat ati biyag ko. When, mama? Saan kayo mat nga grigrigat? Tapno nagtrabaho kayo pa eh? Pwedno tako nam, iho. Sa anak mat nga agrigrigat, akas kadagiti dadduma. Adda aminan kanyak. Sir, adda ka din ma'am. Kanayon ngamin nga adda ka chat mo. Isuti kanayon mo akitain. Adda ngamin kachat ko. Ngam saan ko nga arman, tata. Imbaga na nga awagak kano iti mami. Napintas a babae. Kasta ka di, sir. Ay, alwadan nyo Tamangan no agbalaw kayo kahit sugar mami gayam. Sika talaga, tata. Ang maguray ka. Kunahan nagayam a single pay ka, no? Ay, kunakun ka. Adda nga tamabalin na day ta babae, no? Manager owner ka no iti may sa restaurant, tata. Saan la may sa restaurant? Saan nga rod aman ang gundaway no kasta? No manager kan owner, kaawatan nga addamat mabalin na. Ngam ti pagsidawak, apay ana asidag tarik na kenkwana. Kaslaman paset ti pamilyak. Adamadlaw ko ka ni Josh nga anak na. Naasidag ka dagiti katulong. Nabayagan na nadlaw ko reta. Gapo nga taa, pasigod akatulong ti inana. Ayan nga tamot tanday dya at tao. Adda siguro ni ti probinsyada. Nalabit, adan bukod na pamilya. No apay mat analagip ko day jay amamirmiraot. Oray adan pamilya na, tinapatag. Naipaayan na tayo ti anak. Inikakmet iti dakkel agatad. Akas kasukat ti panangisikog na iti anak na. Wan matkat di. Ang naku na madandani di na kayat idi nga ibati ti ubing. Wen, binutbutan ko. Imbagak ayaramidak iti basol na. Isapin manaw, taawanan gaway amang iruper iti kalintagan na. Wen nga rod Dayta ti pagdaksan ti mamirmiraot. Kan awan pa'y nagadalan na. Di na maikalintagan anaimbag ti bagina. Nakasagana ka din ang makipagkita iti anak mo, insan? Wan insan. Insaganak tinaka-record asaritan mi ni Ara. Idi pinapanaw dak ija mansyon da. Imbag man ta napanunot mo nga in record? Amok ngamin akasapulak to day jay asaritaan mi. Di na amo nga adda cellphone ko iti bulsak. In record ko. Dakkel nga agpayso nga ebidensya dayta. Nukas pangarigan agdarong ka. No lakit di bigbigan nak ti anak ko. Sana kun nga agdarom. Kunamot ni Christy nga impatagda ti anak ko. Imbilang kano ni Ara, kaspud no nga anak da. Sa bagay, ti panang takaw da iti dayaw mo, kat saanen ang maisubli. Hello, Mami. Kumusta kayon? Hello, anak. Makaumay ka dito'y amis restaurant iti Asidagti Plaza.
Kaya tso asawen, adda kayo dita restaurant yo, mami? Wan anak, panawin ng tapno agkita ta. Kasangay ko ngamin ita. Kat sikat ikang ronaan abisita. Sige, mami. Umayak. Awi isak ti driver ko ta umay kamin. Sige anak, urayan ka iti na sa uwa restaurant. Taimbag akon. Sikat ikang ronaan abisita. Di kagdanag, mami. Umayak kon. Imbag taimay ka anak. Mabalin ka di nga arakupan ka anak. Nagirot matan ti arakop mo, mami? Mapantay dyan VIP room dahito yung restaurant anak. Adda pa'y gayam VIP room dahito yung restaurant, mami. Talagang nga gagarak ngayon paaramid dahito para iti pa nagkita ta. Umay kan anak, napatag-unay ti pagsaritaan ta. Ada ijay ti kasinsin ko ani Lisa. Agur uray ijay. Agtugaw ka anak. Mangisaganak iti pagsasangwan tayo. Ado ti naka-uniforme a servidora. Ngamda kayo pa lang ti mangisagana, mami? Naragrag sakak. No siyak amis mo ti mangisagana iti makan para iti napatag nga anak ko. Jak pa'y narik na ti kastaki ni mama. Katulong amin ti mga ramid kadagita. Ngam no siyak ti kabalay mo. Siyak amin ti mga ramid. Tasigod ako nakatulong. Ha? Sigud akatulong kayo, mami? Wan anak. Katulong ak. Ngam ka gumaak ti limong aw. Tapno dinak ibain ti anak ko. Ha? Adda anak yo, mami? Sa dino ti ayan na. Awan kanumat ni Josh ija opisina. Dayta timbagat ti sekretary na, idi inawagak. Adda siguro na panan na. Ape ka di. Diyak manam mo. Kalahat nga iso tinapanunot ko. Iso nga inawagak. Ngam awan kanumat ijay. Mas naawak man. Sigod kat ibaga na nga adda papanan na. Ngam itaman pa'y. Kasl na adda karkar na nga agparparik na kanyak. At diyak mat maawatan. Dita siguro kinalaing mo nga ang kape. So nagbalin ka na nervyosa. Sakbay ama amon ti may sa apalimad. Ada ipangagkukan ka. Anabayagan anak record anak. Palimit, kunayo, mami? Tapno maawatam ti amin. Iplay tinabayagan asal sa limat-matak a record. Mabitlaan. Sumagmamanon nga aldaw manipod na ganak ka. Mabalin mon ti pumanaw dito mansion. Oh, dayta ti kwarta nga aramatan. Mabalin ka di asak lutat pa'y ti anak ko, ma'am. Nurse tinangas asikaso kan ko na. Manipod na ipasngay. Laglagi pam nga awan ti anak mo. Lipato mon anaganak ka dito mansion. Saan ko mamatakas na, ma'am? Oray iti maudi agon daway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka di makauawat. Kaya't mo tayaramidan ka iti bason? Alam kit di dayta. Kat pumanaw kayon kan ni Lisa akadwam nga imay ditoy. Mami, kasla boses ni mama ti maysa. Wan anak. Kat siyak ti papapanawan na. Awan gaway ko. Kapilitan na pimanawak. Ngam sa anak anaawanan itinamnama nga agkita tapay. Anak ko. Maawata kon ti amin, mami. Isumot lagayam nga asidagtirik na kan ka. Tas si kagayam ti pudpud no nga inak. Agyam anak. Tanatong palmatlaang titarigagay kong agkita tapay. Anak. Diyak amo no anya ita ti mariknak, mami. Kakaasi kayo mo't itidaydi agundaway. Idi pinapanaw da kayo nga awan gaway yo. Anya ka di ti planom ita.
Tanaamuam ti pudno a kinataom. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauwan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mayron. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Agyaman hak, tanatong palmatlaang ti tarigagay kung agkita tapay anak. Jack amo na niya ti mariknak ita, mami. Kakaasi kayo mat gayam iti daydi agundaway. Anya ka di ti planom. Itatanaamwam ti pudno a kinataom. Jack pa'y amo, mami. Agyamanak, tanapudno kayo a tao. Saan kayo ang nagilimot kanyak? Diyak kayat ti gulo, anak ko. Umanayan dyan na amwam ti pudno. Kan bigbigan na kas inam. Agyamanak iti kinasingpet kan anos yu, mami. Inturedyo ti iliw yu iti naunday a panawan. Napunasan tinalaos nga iliw ko, anak ko. Sapay ko ma, takanayon ka dito'y ayan ko. Ikarik, mami. Kanayunak ti umay dito'y. Naragsak kan samot iti panagkita yu iti anak mo, insan. Launa, insan. Intad ko pa'y kankwana ti kopya ti nakarecord asaritaan mi kan ni Ara. Madlaw anasingpot ti anak mo. Pudno ti naibaga ni Christy anasingpot kano ti anak mo. Iso asaan kon nga inala dito'y ayanta ni Christy. Tapno adda pa nakamatak ijamansyon. Anya nga ta ti aramidan ita ni Diyos. Taamunan asaan ani mamara ti pudno nga inana. Saan kon adinamag da ita? Tinapatag kanyak, kat binigbignak apudpud no nga inana. Insan, nagunod mo matlaangan tinabayagan at tartarigagayam. Pagyamanak unay ti apo, tapinatgan na tinabayagan adawat ko. Mama, Papa, kaya't kayo ang makasarita. Anya ka iti pagsaritaan tayo, iho. No anyaman da ita, ibagamlaang, iho. Kasla napataglaunay. Itala nga mapasamak na ito'y dito'y mansyon. Anya ka di dayta. Napatigunay da ito'y para kanyak, Papa. Anya ka di dayta, iho. Ibagamlaang, tadungag kami kan ni papam. Kaya't ko ti mangangay iti dakkel a selebrasyon dito'y mansyon. Anya ka di a selebrasyon, iho. Para itinabaliga ang negosyo tayo, Papa, Mama. Kat imbitarak amin agagayem ko. Kandag iti napatag iti biyag ko. Agraman ang dagiti kakadwak iti negosyo. Awan pa'y nga agpay so tinaangay aparte dito mansyon. Itala nga kidawa kada kayo, Papa, Mama. Sapay la kumatapat gandak. Ado ka day, ti maawis iti nasao aparte, Sir Diyos. Wenana, kang runaan dagiti napatag iti biyag ko. Dagiti gagayam, kan partners ko iti negosyo. Dakkel nga rod a selebrasyon ano kasta. Lakit di anana. Umay ti kapatgan iti biyag ko. At dagaya mo napatag iti biyag mo, Sir. Da kayo, Nana. Awan ka di tinapatag iti biyag yo? Ay kwa. Awan, Sir. Awan ka di kakabagyan yo? Adamot. Adamo nga minon bukod da a pamilya. Adda nga tayam amo ni Sir a girlfriend na, ma'am.
Kasta nga tangag paiso? Kunana ayam-am mo na kano tinapatag iti biyak na. Ada ka di amuyo akaayan-ayat na, ma'am. Diyaka mo, tasaan ko mat abang bantayan akanayon ti anak ko. Imbaga ngamin ni Sir Jos, nga dayam amo na anapatag iti biyag na, ma'am. Nalabit nga adda nga agpaiso yam-am mo na. Barumat nga minan ti anak ko. Iti saan nga agbayag. Adanton apo ko yu dito yung mansyon. Nagsaya atan, no addanton ubing dito mansyon? Umadon to ti Puliyo dito yung mansyon. Babaan ka ni Sir Josh, ma'am. Malagip ko. Idi awan pa ni Josh iti biyag mi. Kanayon kami nga agriri kan ni Arman. Hello, anak. Nakaawag ka man. Hello, Mami. Umayak mangal daw dita. Tada na patagapagsaritaan tayo. Sige, tagluto ak iti paboritom amakan kan dessert. Urayan ka nga rod dito'y restaurant. Dahita ti kayat ko kada kayo, Mami. Ta kayo na mismo ti agluto. Saan nyo nga ipaluto iti sabali? Pakaragsakak launay ti agsirbikan ka, anak ko. Kasta ti panangipatag ko, anay paidam kanyak, iti naunday a panawan. Mariknak mo dayta, Mami. Iti piladamo ang nagamam mo tayo. Baban iti social media. Asidagan tiriknak kada kayo. Alang arod, urayan ka dito'y restaurant. Pudno nga tati atap ti katulong. Nga addayam amo ni Josh a girlfriend na. Girlfriend ko nam? Posible na ita. Tapay tarigagayan na ti mga nga iti party ni ti mansyon. Maaddaan ta iti apo ko, no agpaisong manday ta. Nabayag at tinarigagayak ti kaanda ti ubing di ti mansyon. Imbaglakit di ta sa anak-anak paay. Nagmayat kat ngatan, no maaddaan tayo iti ubing di ti mansyon. Ubing ti mang paragsak iti may sa pagtaangan. Naawan ubing, kasla ubaw ti may sa pagtaangan. Wen nga rod, sana kompleto nga agpaiso ti pagtaangan, no awan ti ubing. Ti anak ti mang kumpleto iti makuna a pamilya. Anya ka diti imbagam anapatag a pagsaritaan ta, anak. Adda ang ayak aparte iti mansyon, Mami. Ado ti umay asa nga ilik. Ket da kayo ti kang runaan asa nga ilik. Tayam-am mo kayo kadagiti tattao. Ada kayo ti biological mother ko. Maramid mo dayta, anak. Apay kit dinasaan, Mami. Masigurado, asan nga umanugot da papakan, mamam. Imanugot da mangangayak iti party. Ngam saan ko nga imbaga, ada kayo ti kapatgan asa nga ilik, Mami. Manugot da nga da maangay a party, anak. Wan, Mami. Imbaga kadakwada, nga dayam amok anapatag iti biyag ko. No kasta, di da mo asyak ti dakda kamatam. Saan, Mami? Atapan nga rod ni Nana Maya, nga dan kaayan-ayat ko, kat iso ti amok. Sige, anak. Panawan matan. Tapno agkikita kami kada papakan, mamam. No ado ti umay asa nga ili ni Josh, masapul sa anak apa ateo. Masapul anapintasak tumat iti dayta nga aldaw. Una, ma'am, da kayo pa'y laang ti kapintasan. Uray ti kawes. Talaga? Oh, anak kon samot ti makagapo. No apay nga adda maangay a party. Nagkasat ni Diyos. Tada kayo tinagbalin nga inana, ma'am. Pagkunaamat, Maya. Agsipod ta na pintas kayo. Baknang kandi adal. Saan akatulong kan awanan adal akas kini. Saan mon nga ituloy, Maya? Diyak kaya tamang nga gantinagan day jay anabayagan anagpukaw. Apay nga ta nalagip ko pa'y day siya babae. Ay, sorry, ma'am. Hello, Christy. Anya ti madamag dita? Isaganaan ka ni Ma'am Ara ti aldaw apan nakaangay ti party ni Sir Josh. Anya kano ti isagana na gayam. Masapol nga iso kano ti kapintasan ti rupa, ken lang
Ay, uri ay papintas, tabaketen. Di na ka maatiw no pintas ti pagsasaritaan. Saanak a makikumpetensya iti kinapintas. Tinapatag, ket binigbignak ni Josh kas inana. Oray anyang mat kit di aramiden ni Ma'am Ara. Napimpintas ka latta gayam. Adamot ten adal mo, kan bak nang kamutan. Masapol nga agtali na edak latta na pakumbaba. Taday tati kayat ti apo. Kastoy ti aramiden tayo to inton madanon ti party, mami. Anya ka di ti plano, anak? Saan kayo pa amapan iti mansyon? Urayin dak, tao may da kayo sukunin. Mayat day ta planom. Tapno ad nakadwak asumungad ijay. Kabayatan nga agur-uray dagiti tattao iti mansyon. Addan to mangibaga, nga urayin dak dagiti tattao, akadwak tinapatag iti biyag ko. Kat, inton makadanon ta ijay. Yamamu kayong tumatan ka dagiti tattao, ada kayo ti pudpudno nga inak. Saan nga ta masaktan to tirik na ni mamam? Apay ko maamasaktan ni mama. Kat mamakmat lata. Saan kumat nga ikatan ti karbangan na kas mamak. Adon ti tattao dito yung mansyon apakaangayan ti parte. Uray bumaket ni Mamara, madlaw latamot ang napintas. Ngam sabali mo ti kinagwapo ni Sir Josh. Saan mo't nga imala ka dagiti agasawa a Sir Arman ken Ma'am Ara. Kaingingas latang agpaiso ni Sir Josh ni... Saan ang mailibak nga anak ni amin ni Sir Josh? Ayan nga ta itanday jay nga ami. Amangan no addamot ten asawa na. Kastamot ten nga adda anak na. Imbag ano addamayat anang asawa ken kuana. Apay ko mga awan, kung nagpintas mo. Ang natakaw ti dayaw na, saan ka day? Tinapudno nga gaya, saan na akitaan tinapalabas, wano kasasaad ti ayatan na. Malaksid, no saan na napudno ti panagayat na. Agsangpet pa lang dagiti tattao, papa, mama. Nagmayat na kitaan ti pan nakaarkos ti mansyon. Kan, ti agkakapintas akawas, dagiti umay dumaray, iti paskan. Apay ngay talang nga damaangay kastoy di ti mansyon. Hindi pala kumaanaangay na ito eh. Di ta napanunot anangangay. Tamakumikum ta ka na yun iti trabaho. Pakaragsaka kamin amayam-amo kada kayo ti kungkunak anapatag iti biyag ko, papa, mama. Sapay kumata, napintas na dako na mga datag mo, iho. Masiguradok anadalos ken napintas ti puso ken kinatao na, papa, mama. Sige, syakto ti magkilatis, no talagamot lang anapintas ti ibagbagam. Iho. Ala, panawan kayo pa'y nga rod. Tayo naksukunan ti kunak akang runaan abisita tayo. Wow! Nagpintas kayo matan iti dayta ang make-up kan kawasyo, mami? Kasla kayo engkantada. Uray si kamat, anak. Nagtaer ka iti kasta alangham. Duma talaga ti kinapintasyo, mami. Iso siguro nasulisog ni papa kada kayo. Ayam no saan nasulisog? Awa na kumamot ita. Pilyo kamat. Taikaling tagampay lang ti kamali ni papam. Ngam na saya ti imbunga na, mami. Ay, jakman amukin ka, anak. No anyaman timbunga ti amin, makunaklataan na takaw ti dayaw ko iti dayjay apagteng. Uray tadakmat abayad dayjay apan nakatakaw na. Wan man laangan. Amangan no agur-ura yan dagiti tao, ija mansyon yo, anak. Sumunga den tilugan ti anak ta. Sana makita ti nakalugan. Gaputa tinted ti sarming na. Sumagmamanulangan na kanito, makita tanti kunkuna na anapatag iti biyag na. Masapo lakas kanyak kapintas ti girlfriend na. Nalabit na napintas, tanataermet ti anak ta. Alangan mo't nga agpili iti saan, amay kari iti kinataer na.
Di adal nga tamat, akas kan kwa na. Oh, alita. Aglukatan ti kotse. Rumordan. Kasla Diyos sa iti kinapintas. Ngam, madlaw nga dan edad na. Nagpintasan. Oh. Jakpat yan na ito. Kasla ni Ami. Oh, imposible na ito. Impanan iti sango tinapinta sa babae. Anya nga tatibagan ni Josh. Inala na ti mikropono. Agyaman ak unay kada kay amin. Iti idadar ayo iti daytoy napateg nga inangay ko aparti. Kayat ko ayam amo kada kayo, ti pudpudno nga inak. Iso ti manager ken aking kukwa kadagiti Amis restaurant dito'y syudad. Iso ni Ami Claveria. Pudno ka di daytoy. Kunakon ka. Sa anak ka ding agtagtaga inap laang. Kayat ko apagyamanan ti inak. Ta iso ti nakautangak iti biyag ko. Inimetnak iti siyam a bulan. Ket pagyamanak met ni Mama Ara, taimbilang nak kas pudpudno nga anak na. Kasla jakpat dyan. Ita, duan ti inak ni Mama Ara ken Mami Ami. Kiddawat, apakawanam ko madapapaken Mama, Mami. May saak a Kristiyano. Nalipatak ti amin, idi nagkita ta anak. Naikat ti dagansan iti barukong ko, idi binigbignak akas inam. Pakawanan da kami kuma, Ami. Gapo iti kaawan anak mi. Naaramid mi kan katikas jay. Si papakawanak, nulakat agtultuloy nga ibilang nak nga ina ni Josh. Tikarbangak kas inana. Ada amin kan kakarbangan, Ami. Kat ulitan mi tagkidaw kan kati pamakawan. Gapo iti mading inaramid mi kan ka. Nang runay iti naramid ko. Pakawanan na kami kuma, Ami. Ditan papagayam, tinaggibusan, tiserya tayo itaalawas na pauwan. Natakaw, at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.